Iti basa ti surat ni Santiago, Kapitulo 1, agpatingka iti 27 a bersikulo. Uno, ni Santiago nga dipen ti Diyos, ken ni Apo Jesucristo kumablaw, kadagiti sangapulo ket dua a tribo a naywara-wara. Dos, ibilang yo kakabsat ko arag-o amin, no aglakam kayo kadagiti na duma-duma a pakasuotan. Tres, idinto nga amuyo at ti panakasuot ti pamatiyo patawden na ti anos. 4, ket patawden kumati kinaanos ti aramid a nananay tapno mananay kayo iti iswamin ngawan ket ti anyaman a pagkurangan nyo. 5, ngem no siya sinuman kada kayo agkurang iti kinasirib agdawat kuma iti Diyos isu amang ted a sikakaasi kadagiti iswamin ket saan amang pabain ket maitidto ken kuana. 6, ngem agdawat kuma a babaen ti pamati ngawan ket ti panagdua-dua ta ti managdua-dua umasping iti maysa a daluyon ti baybay nga iduron ti angin ket agpalayog. 7, saan kumangarod a panunuten dayjay a tao nga danto anyaman nga waten na iti Apo. 8, ti tao a nagkadua ti nakim na saan nga agtalinaed kadagiti amin a daldalan na. 9, ngam ti kapsat a nababa ti kasasaad na agrag-o kuma iti panaka itanok na. 10, ngam tinabaknang iti pannakai pababana agsipod tayso lumabas to akas iti sapong tiruot. 11, talumgak tinit agraman angin anabara ket magango tiruot ket agtinag ti sabong na ket tinapintas abuena manasanas kastamit ti nabaknang makiltay to kadagiti swamin a turturungin na. 12, nagasa ti tao a makaitured iti pan nakasulisog tainton masuoten awaten nanto ti balanga ti biag ngayon kari ti Apo kadagiti agayat ken kuana. 13, saan kuma asawen ti sa sinuman a tao no masulisog masulisugak iti biang ti Diyos ta ti Diyos saan na mabalin a sulisugen kadagiti banbanag kadakis ket isu awan met ti sulisugen na. 14, udi ket tunggal maysa masulisog no gargaryen ket sulbogen ti direp na met laeng. 15, iti kasta ti direp idinto a nagsikog yanak na ti basol ket ti basol inton makagteng iti pannakapunno na yanak na ti ipapatay. 16, sankay a palilaw ay ayatek a kakabsat ko. 17, iswamin asagot a nasayaat ken iswamin asagot a nananay agapu iti ngato bumaba nga agkapu iti ama dagiti lawag agken kuana awan ti anyaman a panagbalbaliw wenno aniniwan ti panagbaliw ti turungin. 18, iti naknakem na metlaeng isu pinatawod na tayo gapu iti sao ti kinapudno
tapno datay kuma ti maysa kita dagiti umuna a bungbunga kadagiti parsuana. 19. Amuyo daytoy ayatek a kakabsat ko ngem tunggal tao nasiglat kuma adumngeg nabanayat iti panagsao narigat nga agungit. 20. Ti pungtot ti tao sana atong palin ti kinalinteg ti Dios. 21. Gapuna pagpanawan nyo ti amin a kinarugit ken naglablabes a kinadakes awatan nyo a si ma ti sao anay mula isu a man nakabalin a mangisalakan kadagiti kararwa. 22. Ngem managtungpal kay kuma iti sao ket saan laeng a managdingeg nga alilawan nyo dagiti bagbagiyo met laeng. 23. Tanwada managdingeg iti sao ket dina aramiden umasping iti maysa a tao ket kita nati naka yanakan na arupa iti maysa asarmin. 24. Ta kita na tirupa na ket pumanaw ket malipatan na daras nuanya tikita na a tao idi. 25. Ngem timang sukimat itilinteg a nananay ngayso tilinteg ti waya-waya ket pagtali na idan na ket saan a managdingeg a makalipat no di ket managaramid iti aramid daytoy a tao naggasato kadagiti aramid na. 26. No ti sinuman a tao panunuten na ngayso managdaydayaw iti Dios ket tinangidngidan ti dila na no di ket alilawon na ti puso na mitlaeng ti panagdaydayaw daytoy a tao isu ti baring-baring. 27. Ti panagdaydayaw a nadalos kenawan tulaw na iti matang ti Dios tayo ken Ama isu daytoy sarungkaran dagiti awan ti ammada ken dagiti balo a babayi iti ladingit da ken agannad nga awan tulaw ti lubong.